Hey friends, welcome you guys to my channel. Saya Sen Biang mga Anisha balik ni channel jangan Anisha Khasi vlog. Tikum no Shillong baro ngai UP she klanya and hoi ngaruk ngasya in klanya and das ngi pech ni ngora Irish film das ngi ke bam khasi pe bangsda namar ngan sedang no Putharo das ngi ngora HP du Putharo Dohjem Sniang Nei-iong bashet hi yang obviously but ka DohSniang Nei-iong and plus kata ka bestam das ngi but isha sa boklut ngalas ngo ko amat bahan du mene te tang uni u Putharon bataya fi uni tengi shithiat na khamshan namar bangam nang menshet uni te khampaslam shi kapor. Let's get started. Bajing pam nang aingo me training pom ta sham chim chim bam ko penda me training ka bam klong te met phatra te chme aingo ek prom shmi amen te ngan sedang no mata nang la jaw du lepan du mene kishar bokluin wow. Seriously, jing bang. DohSniang asal. Ka DohSniang meneng ni aisat dam. Kalau kami kawai pan da aisat tante kata-kata amlin bamsan. Takra menangan mat ka DohSniang. Alek syarangnya sama DohSniang kejong. Wow guys, seriously jing bang hoi. Putharo la cuma man kasngi tang bala kejong karni ka do ate bat kajahi obviously. Tawang tasngi first time Putharo Dohjem. Amazing guys, seriously amazing. Nhầm lạ với tay phi nó chừng bằng
Semua buat somkan ni. Hei, tentu somkan. Tada! Bang ah. Ini abang santas ni. Chính là hạ bài như sao sao?